Dyna'r eilydd o gefnwr i hwnna, Morgan Richardson i hwnna. Fe wedi creu argraff ar Robin a fi, ond mae cam drafod wedi digwydd yn credu Will Reid, y canolwr oedd hwnna. Mae wedi mynd mlaen o dan y pist, ond fe'n lwcus bod y chwibam ola wedi mynd. Chydig o eiriau gyda ti, Robin, nawr i weid y sgôr terfynol, coleg Sir Gar 24, ysgol uwchradd Casnewid 7, ond pwy bydd y pisa, ti'n meddwl? Wel, swn i'n dweud bod coleg Sir Gar yn amlwg yn fod yn hapus efo'r fuddugoliaeth a'i perfformiad hanner cyntaf. Gwbl wahanol i Casnewydd, ddim yn dangos yr efallai'r hunanfeddiant na a chwarae'r elfennau yn y hanner cyntaf, ond yr ail hanner, ddim gymaint o benderfyniadau i wneud o ran sut i chwarae, yn erbyn y tywydd yma ar dyfarnog, efallai wedi ymdopi yn well i'r elfennau a hefyd sut oedd y dyfarnog yn darllen y gêm yn ardal o dacl yn yr ail hanner.